Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli, yar agottú zedún báinde salam diyó. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Murubbi ain, añárar Mistor Ibrahim sábor hotá gín fúniyóre kissú hotá hoibolla buli Rohingyar muúntu házir óiye de murubbi ain. Añárar Mistor Ibrahim sáb Jarmanottú, macállah, híbar zubanottú aijja de ekkán afúinna hotá fúnailé ya. Yar age Rohingya koume íbar zubanottú endilla hotá to no fúnom, Allah ken mui no fúnom. Onora fúinno no hoine faramor. Ibáye nize baze online maze aiyóre Rohingya koumore cóñça maincór fuain en hoiyóre, hodin hotá hoilde, hotá hín de duniyar solasol, ibá zoto bosór táke, hoto bosór táibo, hín honikka buzái no faribó, online maze aijjó asé. Bout Rohingya bái ende hínore save gorí memory maze raikké de asé, kiyólla hín eddin de asé, hamot aibó, document sobut hísabe, ei hísabe. Ibáye hodin de hotá hoiyé, bana sirif hotá hoiyé de no. Zendilla hoiyé, online maze aiyóre, cóñça maincór fuain, kemor maze añára yó hátiyar kini di fari, hátiyar kini diyum, añárattú duniyar, mani, community loiyóre beci lamba taalukat asé, hát asé, añára zendilla sai, hendilla gorí fari, hendilla, hendilla hotá hodin koumor muúntu bokkil de, sirif bokkil de no. Ham goijjé yó ítara aijja foijjonto gorát asé yó. Deikkó onora. Yar agottú Mistor Abdur Rocid sáb. Mistor Abdur Rocid sáb de asé online maze aiyóre íbaye nize baze de asé hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé, hondilla hondilla ham ókkol goijjé. Mani, Mog Borma Burgis ókkole Rohingyare genocide goijjé foila motto, dusara motto ítara goillé diya. Ín Mog Borma ede hoi no gore, ítara abbar direct kule am elan goríyore Rohingyare genocide goillé de. Hodún mozlumore. Toi tokriban, tokriban Mistor Ibrahim sábore de asé, Allaye hedayet goijjé fán lagen. Íbar zubanottú aijja beci cúndoijja hotá fúna zar. Afsus beci lage de honnán hoi faróni. Ibáye hoódde hotá gán zodi yar age hoitó, zen yar age online maze aiyóre koumore bura bála hoiyé, hotá yián no hoiyóre zodi koumore zodi ei ya hoódde hotá no hoitó ya, kissú gorá no foitto ítarattí, kissú gorá no foitto. Koumor ham koume gorí faitto, wallahi lazim. Koumor ham añár zana mozin, koume nize baze gorí faitto. Ítarattú kissú gorá no foitto. Ya hoódde héndilla zodi ekkini gorí bana, kena ape goitté buli, hotá yián ammá ji koume, koumor hotá añára ekkena gorí bana support goitté buli. Ó, añárattú átiyar dóriyóre Rohingyar hók Rohingyar luwa foribó. Rohingyar ze honó tonzimore de asé, onora modot gorí zo, moidanot lamo. Ya hoódde hotá añára zodi age hoitó buliyóre, wallahi lazim añár zana mozin. Ó Allah, ki hoitam? Beci dhoóñr bodnosib. Añí etolla hámica hoói de, zedún golti Borma azadi faiyé lóti Rohingyar murubbi ókkole gorí aiccé, aijja foijjonto gorát asé. Pablike aijjó hédun golti no goré. Pablikor ekkán golti, bái báiye maramari deddan, híya yó tarár zoriya maramari diya foredde. Tará 17 uore party ókkol banai raikké, duwá party milon nái, duwá party ek sollukot nái. 125 no hoó party asé Rohingyar. Átiyar dui zide tonzim udda tokriban, tokriban 400-500ttu añár zana mozin bec táibo. Duwá tonzim, duwá lidar, átiyar dui zide lidar ek hotár uore nái. Tóile tarár zendilla tonzim ókkol alek alek, tarár nozoriyó alek. Koumore de asé tarár supporter zin banaiye, hítarar nozoriya loi ar uggwá partyr nozoriya loi forok, nobo no nozoriya. Bái bái maramari ói zargói ítarar zoriya dóde. Ítara sailé hínore háftar bútore, macor bútore sáf gorí mithai feli fare. Koum eddúr borbad dibe no zaito. Bekkún Rohingyar murubbi ókkolor goltir zoriya. Ettefak ói no fare, ettefak ói no fare de sobob tuwaile e murubbi ókkolor uore aiyé. Buijjó né? Militari hókumotor fúañti boi accíl de, kursi fail de, ítara yó nizor kursi basaibálla kiyal goijjíl de. Rohingyar hókkan accíl de hókkan, ekkán dhent hoiyóre oinno koumor dilla accíl de hókkan hári level de ítara hoi fare. Ítara kursir maze boi roiyé, ítara zane yó. Nam dóri hoó forer añárar U Shwe Maung sáb, Allaye lamba háyat douk. Íba nize baade de asé, Luddor maze Rohingyar mutaallik de asé abas tuli baade yó. Íbare nizore Arkanottú de asé Rengun zaito no de de, íba nizor muke hoiye, Pongzan loi tuáñttú lowa foribó. Tuñí Pongzan loi sára zai no fariba, tuñí e decítta no. Íba nizor muke hoiye de onora fúinno. Moge héddur foijjonto íbare nizore zulum goijje. Íbare nizore hoiye de tuñí Pongzan loi sára, Pongzan loi sára tuñí Rengun zai no fariba. Kiyólla tuñí e decítta no de tolla. Íba nizor muke hoiye de onora fúinno. Añárar U Shwe Maung sábe. Tar baade de íbattú hotá buzón no. Rohingyattú ki gora foitto? Íba lidar hísabe, murubbi hísabe koumore ki dawot diya foitto? Hé ziníccán zane no de. Tóile iín bekkún saile híndilla aró bout zon asé Rohingyar murubbi ókkol. Bekkúne óde militari hókumotor, Borma hókumotor, Mogor Bormar hémayot gorí aiccé de bazi ókkol. Honikka nizor koumor mutallek, nizor koumor hókkor mutallek, nizor koumor azadir mutallek honikka no bafe, añí dekí de. Honikka no bafe. Há, kissú manúic báffil, hátiyar dóijjil de kissú tonzim ókkol asé. Híin ó akérottú ere fet biyaram ói giyé goi. Tiañ ze dekíra, dolar de, euro dekíra de asé, ítara dil firi giyé ítara. Buijjó né? Ítara dil de asé koumor nozoriya koumor uttú hótai, tiañ foicár uore, dolar de, euro uore giyói. Tóile iín borbadi. Accíl hoggúa manúic duniyar maze hókkor sáñte koumor mosala yián loi zan dibolla buli. Allah ítarar jonno nosib gorouk, zendilla añárar Bir Zafar sáb, Allah yarhamu, Allah íbar guná tarare maf gorí diyóre jonnotor Ferdous ala maze Allah zaga douk. Aró hoggúa murubbi añár zana mozin duniyattú guzori giyé goi. Ítara goijjíl, háyat loi borai no fare. Hás gorí añárar Bir Zafar sáb, e manúiccúa beci hók hálaler sáñte ham gorí gil de, dokument sobutor sáñte, gobahi sakkí sobut ókkol fa zar. Hé manúiccúare ítara kuf gorí, e murubbi ya asé de híne, íbare kuf gorí. Sirif íbare kuf goijjé no, íbar nizor muke hoó giyé, koum 100 bosóror tolat giyói, afsus sáñte mui hotá hoói zamodde, hotá aijjó foijjonto asé, hotá íbar hotá. Añárar Bir Zafar sáb, Allah yarhamu, Allah íbar jonno nosib gorouk. Buijjó né? Tóile dhahañt ókkole íbattú kuf gorí loi, íbare zulum gorí duniyattú fúrai félaiye. Félai félai baade tará nize ham goittó na koumolla, no goré. Hoilam de, dolar de euro dekíra de asé, tará dolar de euro dekí nozor dekí fírai félaiye. Koumor mosala yiánottú nozoriyare hótai félaiye bazi ókkol. Tará mosala yián loi oinno oinno zagar maze zaiyóre tará settle ói giyé goi. Tarár fuain de asé eçe elomdar banar. Aijja foijjonto koumore de asé búla baikká mari hát asé. Koumor mosala hé durot táki giyé goi. Akérottú aiyóre koumottú jenosaid há foilló. Jenosaid hái baade yó koume de asé, koumor hókkolla buli ham gorér, koume buzí faijjé. Añárar murubbi ókkole ham no goré, añárar ham añárattú gora foribó, koumottú gora foribó, koumor ham. Yián buzí koume uggúa jomaat, hókkor jomaat tulle de híbar uddúa, ítara tobah de borbad goríbolla cúru óiye aijja foijjonto. Hodún ítara loi de batfari gorér, onora dekór. 45 or loi át loi de asé ítara terrorist toraibolla sar. Hé, Mog loi miliyóre de asé ítarare maribólla hobar maijjé dekór. Lekin Allaye hoódde sobor gor. Allaye zare hefazot gore, duniyai uddá ek katta óile uddá ítarare kissú gorí no fare. Buijjó né? Kissú no accíl, zuta dú no accíl. Aijja ítarare Allaye ki ki diye onora dekór, añí hoibólla no sair. Buijjó né? Ene Allaye ene asmanottú mela mari diye fán diye. Honikka ítarare modot goijjé de nai. Buijjó né? Tuáñrar modot, añárar modot, híin loi ítara ek háfta dó soli no fare. Ítara hédun manúic bana nastar foicá híin uddá. Beinna nasta goré de, futur goré de, híinor foicá uddá no. Híin ítarar der hone. Yar baade yó ítarar ei duggún sasa mana híin diye faiyé hottú. Tóile buzá foredde Allar modot ítarar uore aiccé de, buzá no foredde. Ei duggún ducmoni gorí baade yó Allaye ítarar hefazot gorédde. Onora dekódde né, tar baade yó onorattú Allar adde Allar nobiye hoiyé de, goijjé de torikar uore biccác no óiye, ende zuban hoiyé de biccác no óiye. Toi dekídde añárar Mistor Ibrahim sáb, añí nam uán no hoiyúm, yar age hoitám de yar no hoiyúm, ehón Mistor Ibrahim sáb, Allaye tuáñre hedayet goijjé fán lager. Mumin ke yó Allaye onore hókkor uore rakók. Kissú gora no foribó bái. Kissú gora no foribó. Bana onora zubane sáñt do. Practically sáñt diya no foribó onorattú. Bana zubane sáñt do to onora. Zubane sáñt dile koumor ham koume goribo, wallahil azim. Lekin beimani no goijjó. Edde hottú zubane hoiba, ar edde hottú ar dilla goriba, híyan no goijjó. Meherbani gori híyan no goijjó. Híyan munafek dorot zaiba goi. Munafek listir maze zaiba goi, munafek ókkole gore de. Allar nobir loi re munafiki goijjile munafek ókkolor mani zaga hoçé onora hoi faro. Buijjó né? Munafiki no goijjó, yá zendilla zubane hoór, dile yó endilla hoó fán goijjó. Kissú gori no faile komse kom hókkor jomaatore koume banai de tonzim ibare kissú no goijjó. Bana koumore hóusela do, koumor ham koume goribo, bazi ókkol, buijjó né? Allaye onore hedayet goijjé fán lager. Ar Abdur Rocid sáb, one Ze koumolla batfari goijjó, notija Allaye onoré diyé. Onor sáza one duniyait faiyó. Añí gúm báñgi hoibálla, kúli hoibálla no sair. One Amerikai giyó, one settle ói faijjó, one Amerikan boni giyó goi. Hé, Rohingyar listor maze ar nái, one dase Amerikan ói giyó goi, Rohingya zeçé zaibo zok goi. En hoiyóre, hé, thiañ hamai faille óiye hoiyóre koumolla ze batfari goijjíla. Batfarir notija bura ham, notija bura ham, Allaye onoré notija foóñsaiye. Onottú ehsas ónsa, añí kúli hoibálla no sair. One aijja duwa bát engori áte dóri háibálla dó kabil nái. Dui háñi maribálla dó onottú, onor théngor maze takot nái. Iín hár zoriya, kiyór zoriya óiye, hé, iín onottú buzí fara foribó. Onor bura hamor bura notija Allaye di félaiye de bái, bái buijjó né? Héndilla koum loiyóre, hodún miskin koum, hodún lacar koum, híin loiyóre onora héndilla batfari no goijjó bazi ókkol. Buijjó né? Allaye sailé, hé, fús foriyóre kurul báñgi hoó de ekkán mesal asé de Rohingya zubanor maze, endilla gorí fare. Añára bout dekí endilla, onora Barmikká nozor só, añí nam dóri bálla no sair. Bana sirif uikká ikká no, bana Afganistanor masalan só. Duniyar muúntu kessú no óiya. Aijja ítarar muúntu añí hoibálla no sair, no hoiyum, hoilé gabur aibó. Bazi ókkol buijjó né? Iín hone fare de, Allaye fare de sirif, buijjó né? Iín bekkín la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bútore. Kolma foijjé de musolman óile, iínor uore ekin biccác gora foribó. Allaye onorare hedayet gorouk. Aijjó okto asé bazi ókkol onora, hé, bana sirif koum goródde yíanore bana support goró, zubane hoó, kessú no laibo onora. Onora thiañ foicá no laibo. Bana sirif zubane, koume yián goró ya, en hoó, ya hoó de endilla hoó ya. Koume goródde yíanore hóusala do bana, koumore hóusala do. Koumor ham koume goribo, incállah, biiznillah. Jazakumullah khair. Allaye onorare hedayet gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.